Sejumlah kursi dan meja di sebuah gudang Madrasah Sanawiyah Negeri 5 Cirebon nampak hangus dan berserakan usai dilahap si jago merah Sabtu siang. Bahkan api dengan cepat merambat ini sempat menyambar bagian atap toilet di sekitar gudang tersebut. Tidak ada yang mengetahui secara pasti penyebab kejadian kebakaran tersebut. Namun api diduga berasal dari adanya sebuah puntung rokok dan membakar kursi dan meja yang berada di sudut sekolah ini. Kejadian bermula diketahui oleh salah seorang murid setempat. Namun saat siswa tengah meminta pertolongan kepada guru dan siswa lainnya, api dengan cepat menyambar ke sejumlah bagian lainnya. Bahkan kondisi tersebut pun membuat panik guru dan warga setempat. Kobaran api akhirnya dapat dipadamkan setelah warga dan petugas pemadam kebakaran berjibaku dengan air setempat dan satu buah unit mobil pemadam kebakaran. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun pihak sekolah mengalami kerugian sekitar 5 juta rupiah.